There is one God. 你信不信只有一个 Allah？ Yes. And you should not believe in anyone except one God. 你只能相信 Allah， 不能相信任何事情、任何东西。 Yes. Do you believe that Prophet Muhammad is the last and final messenger of this God Allah? 你信不信穆罕默德是 Allah 给我们是最后一个？你信吗？ Yes. And do your own freedom. 你的自由，没有人告诉你必须怎么做，对不对？自由 ，Yes or no？Yes. Say in Chinese. I bear witness that there is no God. 只有 Allah， 我从心里，我从我的中心相信只有 Allah。我相信我的心里只有安拉。 And I bear witness 我还相信 that Prophet Muhammad 我还相信穆罕默德 is the messenger and servant of Allah. 是 Allah 的 Prophet。是阿拉的 Prophet。MashaAllah. MashaAllah. MashaAllah. Mubarak.